Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp ai khua păn kơ. Cao Nguyên. Snăn, kơ jih klei anăn, Yuăn klin, ñu lač, ñu hưn hŏng kơƀut čar gŭm, msĕ si Phạm Minh Chính, ƀuôn sang anak Dêga ala dăp ngư jih jang, amâo mâo klei ngă jhat klei đăo ôh, leh anăn grăp boh sang, grăp boh pưk, dôk trei mđao, hơĭt mđao, ƀơ̆ng huă, ênuk ênang, êđăp ênang, snăn ƀuôn sang bŏ hŏng klei jăk ăt. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, klei hưn mdah ñu anăn, leh anăn klei luar ñu anăn, jing drei ƀuh msĕ si tinei. Jih hlăm klei anăn, si ngă ñu hưn hŏng kơƀut čar gŭm, ñu lač amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ anak Dêga ala dăp ngư jih jang ôh, leh klei đăo brei êngiê leh, klei duah ƀơ̆ng huă, trei mđao, djŏp bruă, đa bruă anei, đa bruă dih msĕ si nao sang hră ar, djŏp tŏ tŏ tui đru, anak Dêga ala dăp ngư jih jang. Êđê, Jrai, Mnông, Dring, Kho, jih jang. Wăt djuê ana msĕ si ayŏng adei Hmông, ti čar msĕ si čar Dưr ăt msĕ mơh ñu lač. Bŏ hŏng klei trei mđao. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, msĕ si đại sứ Hoa Kỳ, dŏ đại sứ lŏm ñu, Sarat Hussein, nao dlăng ti anôk msĕ si ti miền Bắc dih. Bŏ hŏng klei dleh nao. Klei đăo bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Anak čô digơ̆ nao sang hră ar. Đa dôk mlŭn. Đa păt jơ̆ng ai. Sĭ mă ñăm ƀơ̆ng. Leh anăn hộ khẩu chứng minh nhân dân digơ̆ amâo mâo ôh. Drei ƀuh. Jih kơ klei anăn jing Yuăn klin, ñu hưn hŏng kơƀut čar gŭm mdê mơh. Ñu ngă mdê mơh, ñu hưn hŏng klei luar, jih hlăm klei anăn, drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă, dŏ anăn, jing djuê ana, anak Dêga ala dăp ngư jih jang drei ăt msĕ mơh. Ñu hưn hŏng kơƀut čar gŭm, ñu lač amâo tuôm krư̆, amâo tuôm đăl, amâo tuôm ngă jhat. Ƀiădah si ngă drei ƀuh, lu snăk. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 10, hruê 11, hruê 12, thŭn 2021. Phung hmei hưn mdah hŏng kơƀut čar gŭm, lu snăk kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, tŭ juă, mă krư̆ đăl, čăm biêng, ngă êa drao gŭn djiê hlăm sang ba. Phung găp mnuih djuê pul ah, msĕ snăn. Snăn mơh, msĕ si, ti mrâo anei, ih ƀuh kơ 32 čô, ih ƀuh tù nhân lương tâm kơ blŭ klei Yuăn ƀuh, msĕ snăn. Hlei mrô sa, ñu lŏ mă, tal sa, gơ̆ nao leh sang war, dua păn thŭn, wĭt leh, msĕ si điển hình Yuăn lač. Ih pŭm, ƀuôn yă anei, dua păn thŭn, wĭt leh, dôk hŏng mơ̆ng anăn. Dôk hlăm ƀuôn sang, ƀiădah kơnhal tuč. Lŏ mă dơ̆ng, lŏ mă dơ̆ng, lŏ nao krư̆ sang war dơ̆ng ră anei, 11 thŭn, snăn, ui, bŏ hŏng klei ênguôt hnĭng, bŏ hŏng klei čŏk hia yơh. Snăn, anak čô gơ̆, mô̆ anak gơ̆, amâo lŏ dưi dôk ôh, tơdah gơ̆ dôk ti Việt Nam sĭt nik, lŏ nao sang war mbĭt hŏng ung gơ̆. Jih gŏ sang gơ̆, snăn, gơ̆ đuĕ mbăng hdĭp, hriê hŏng hmei ti ala čar Thái Lan anei, kơƀut čar gŭm, dôk djă kơ̆ng tơngan kơƀut čar gŭm hŏng anei. Ti trại sở di trú IDC, amĭ ama, anak čô gơ̆, msĕ si, mô̆ anak gơ̆ dôk tinăn, ung gơ̆ ti Việt Nam mă krư̆ leh. Ƀuh, ênguôt snăk. Klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng leh plah mă lăn ala êa juh drei thŭn 1975. Ñu bi rai drei, ñu dôk bi mdjiê drei phung găp mnuih djuê pul ah. Amâo lŏ hŏm mnĭt, amâo lŏ hŏm mông ôh. Ñu bi rai nanao. Grăp ñang hruê ƀlĕ msĕ si kâo khăng lač anei. Msĕ snăn. Snăn, msĕ si anăn ti gŭ anei. Drei ƀuh si ngă, anăn anei. Jing mrô sa. Hlei pô msĕ si lu hĭn đơ anăn tinei jing ih pŭm ƀuôn yă ñu lŏ mă krư̆ 14 thŭn. Msĕ snăn. Tal dua, hlei pô jing msĕ si kơ Puih Khương 11 thŭn. Tal tlâo jing drei ƀuh msĕ si Đinh Dung 11 thŭn. Tal pă jing Y Min Ksor, dua păn thŭn. Msĕ snăn. Tal êma jing tinei Msĕ si Ksor Rup pluh thŭn. Lu sang sưn. Anai kâo msĕ si Yuăn laĭ kâo tóm lược mă đơ phung pluh thŭn lông biă. Ƀiădah jih jang ñu mă krư̆ lu sang sưn, ñu ƀĕ 80 čô. Anŭn msĕ snăn. Msĕ snăn. Snăn, drei ƀuh, klei blŭ ñu hŏng ƀŭt čar gŭm mthê mơh. Leh klei ngă ñu mthê mơh. Mơ̆ sang sưn ñu dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Plah mă lăn ala êa juh drei. Dôk bi mdjiê drei. Dôk dưm mnêč anai, leh mnêč dih. Čiăng mă lăn ala êa juh drei. Ƀiădah lăn drei, lăn pưk, lăn hma, ñu mă jih leh mơ̆ lŏ mâo. Ñu mă jih leh. Snăn, ară anai hĭn, ñu pia ñu lač dŏ định cư, lăn định cư, lăn thổ cư, lăn ngă sang. Snăn ară anai hĭn knŏng dôk mă anôk sang. Ñu lŏ mă lăn sang dơ̆ng mơh. Snăn phung djuê ana drei, anak Đêga ala tăp ngư drei. Amâo mâo thâo lŏ pĭt êlan dŏ ƀơ̆ng huă. Amâo mâo lŏ mâo êlan lŏ hdĭp hŏng Yuăn klin ôh. Snăn, sa kdrêč đuĕ nao ti ala čar Kur, sa kdrêč đuĕ nao ti ala čar Thái Lan. Ƀăng hdĭp kơ UN, msĕ snăn. Kwưh akâo kơ UN, leh hưn mdah ya klei jhat Yuăn klin knŭk kna Việt Nam ngă jhat ƀai kơ phung drei, amĭ ama, amĭ ama, amĭ nĕ prŏng drei, ayŏng amai adei drei. Snăn phung hmei hưn mdah, phung hmei čih mdah, phung hmei ñu pia anăn hưn hŏng kbŭt ala čar gŭm, čiăng kơ arăng uêñ pap brei, čiăng kơ arăng dŏng tlaih brei kơ klei jhat ƀai phung Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ phung drei. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn si ngă. Snăn jing kơ klei jhat anăn, kơ klei truh anăn, kơ klei tŭ juă anăn, kơ klei mnah mdjiê anăn, kơ klei krư̆ đăl anăn, lu snăk diih hmư̆ leh. Ih pher drei ñu hưn, leh anăn biăp ñu hưn, leh anăn Sani hưn, ih ƀuh leh, ih Kuñ hưn, lu snăk phung hmei hưn ta. Msĕ snăn. Snăn, jing kbŭt čar gŭm, kâo blŭ klei Yuăn biă, liệt Việt Nam vào danh sách CPC cần quan tâm đặc biệt vì thiếu tự do tôn giáo. Việt Nam bị liệt vào danh sách CPC từ năm 2006. Ƀiădah ti tluôn anăn arăng lŏ mdei. Yua ya klei ñu pia ñu lŏ msĕ si kwưh akâo lŏ phấn đấu. Ƀiădah ară anai arăng lŏ dơ̆ng. Msĕ snăn. Bi leh ñu liệt kê vào danh sách CPC si ngă. Drei ƀuh si ngă snăn. Snăn jing ñu srăng mjưh mdei, mjưh mdei klei rui ƀat leh klei blei mnia hŏng kbŭt ala čar gŭm, Yuăn lač danh sách CPC gây phương hại bang giao quốc tế Việt Nam Hoa Kỳ. Drei ƀuh msĕ snăn. Gây phương hại bang giao Việt Nam quốc tế Hoa Kỳ. Msĕ snăn. Si ñu srăng jing Việt Nam. Si ñu srăng jing Việt Nam. Amĭ ama, amĭ nĕ prŏng ayŏng amai adei, anăn msĕ snăn. Hŏng drei, msĕ kâo tuôm lač lu blư̆ leh dưi ñu. Ƀiădah, bi hŏng kbŭt čar gŭm amâo mâo dưi ñu. Ñu lač êngiê klei đăo. Ƀiădah, bi tơdah êngiê klei đăo, si thâo mâo hă anăn msĕ snăn anai. Ih Pum Ƀuôn Jă anai, 14 thŭn anai. Kbui Khương 11 thŭn anai. Ksor Rup 10 thŭn anai. Ih Min Ksor 8 thŭn anai. Đinh Dung 11 thŭn anai. Ñu lač kết tội phá hoại chính sách đoàn kết. Phá hoại chính sách đoàn kết. Msĕ snăn. Snăn jing si ngă Việt Nam. Ñu lĕ vào kơ dŏ kbŭt čar gŭm liệt kê danh sách ñu. Jing danh sách CPC cần quan tâm đặc biệt. Snăn, snăn jih kơ klei anăn, drei srăng dlăng hŏ lă. Tơdah Việt Nam amâo mâo mlih ôh, tơdah Việt Nam amâo mâo kơtŭn ôh, ñu srăng nao kơ klei êlam, leh kơ klei prŏng, kơ klei Việt Nam ngă jhat ƀai kơ drei, amĭ ama ayŏng amai adei, amĭ nĕ prŏng. Snăn, snăn Việt Nam, tơdah ñu amâo mjưh mdei ôh klei jhat ƀai, tơdah ñu amâo brei klei êngiê klei đăo ôh, snăn ñu srăng nao hŏng klei msĕ si, hŏng klei prŏng hĭn, klei soh ñu, leh prŏng hĭn, kbŭt čar gŭm srăng chế tài ñu, anăn msĕ snăn. Drei ƀuh djŏ hjăn drei ôh, drei ƀuh djŏ hjăn drei ôh.